Babaryczka czeka. Dobra, bierzemy się. Nie robię pier... Salut, друзья! Dzisiaj, proszę ja was, zajrzymy do 550 E60. Patrzcie, zapalam samochód. I mi na jeden cylinder nie chodzi chyba, bo trzęsie się samochód. I miga mi silniczek. Co to się zrobiło, gurbą? Na jednym gazie nie chodzi. Sprawdzałem błędy i wyszło tak. Wychodzi na to, że na 5. cylindrze nie ma zapłonu czy tam czegoś, kurwa. Zaraz rozbierzemy, zobaczymy. Może to być przyczyna, nie wiem czy kojarzycie, jak grzebałem przy tej rureczce, co mi tam woda ciekła. Tam był taki przerwany przewód. O, co tu tak przetarte kable są? Od bystryskibaczy. I może to się znowu rozpierdzieliło. Więc zaraz zobaczymy, albo świeca, albo cewka, albo coś poważniejszego. Kiepsko się jeździ, bo szarpie. A dłużej pojeździ, to mi się rozpierdoli. Więc musimy zajrzeć. Bardzo dobry plan, bierzemy się. Do tego modelu pojazdu trzeba użyć walizek kluczyk profesjonalnych. Nie ma lipy, panie, o, proszę bardzo. No, jak ładnie. Chuj, że nie chodzi, ale ładnie jest. Kurde, to ta benzyna się leje. To moje zaklejenie nic nie dało. Patrzcie, zakleił. Ładnie, nie? Przed samym wyjazdem nad morze śmierdziało mi benzyną. Sprawdzam, kurwa, tutaj kapie benzyna ze ślaupika. Uszczelka jakby była jakaś już wyrobiona. Będę musiał ten wężyk dokupić. Zakleiłem go taśmą, pojechałem nad morze, wróciłem. Luksusowo. Troszkę kapie, że tak powiem. Ale tu nie miało gdzie być zwarcie, żeby się ogień pojawił. Teoretycznie. Więc pojechałem. Lub pojechała, przyjechała. Na drugi dzień odpaliłem i właśnie jeden gar nie chodzi. Rozkręcimy, zobaczymy. Co je grane. Oby to była jakaś głupota. Najpierw tutaj sobie zajrzymy do tego przewodziku. Jak on był na wierzchu, czy on był schowany? Nie wiem, już nie pamiętam. Ale od pewnego czasu mi wyskakiwał błąd. Silnik się zapalał, ale teraz to już jest normalnie miga. Andrzej, nie jedź dalej, bo się rozpierdolę, mówi. Zaraz się okaże. Zaklejony. To ten był chyba przetarty. Czy nie? Tu się nic nie poprzecinało. 5. cylinder. Czyli co, ten jest 5. cylinder? Kurwa, ten wężyk trzeba dokupić. O, jak ty to dokupisz? Jak to jest razem z wtryskiem? A ja myślałem, że to sobie dokupię. A to od razu z listwą jest wtryskibaczy. Ale lipa, trzeba będzie to jakoś wymyśleć, jakby to zakleić. Na silikon może. Dobra, zdejmujemy tutaj, zajrzymy, o co chodzi. Nie wykręcisz świecy, póki nie rozbierzesz tutaj pół samochodu. Człowiek. One tu głębiej są i teraz będę musiał chyba tą skrzyneczkę wykręcić, bo tutaj nawet klucza nie wsadzę. A tutaj też w ogóle. Ciekawe, czy są takie same cewki jak... A, za 65 wreszcie go zapierdolę. Zebeczkę. Dobry plan, inżynierze. Nie lubię aż tak ingerować w samochód, bo zaraz się coś urwie, kurwa. Mówiłem. Pa, czysty człowiek. Kto ma pomysł, jak to zakleić, nie wiem, czy kojarzycie, jaki to jest taki na wcisk.
wydaje mi się, że tam jakaś uszczelka albo mi wypadła, jak ja tutaj rozbierałem to, albo już się tak wyrobiło, bo to niby tam się troszkę sączyło, ale po tej mojej robocie, tutaj tej rury, co robiłem, teraz mocno zaczęło, że tak powiem, ciec, bo już tak kapie konkretnie. I jak macie pomysł, jak to zakleić, byłbym wdzięczny, podpowiedzcie, jak to zrobić. To jest takie, że tu wciskamy i wtedy ładnie wychodzi nam. Tylko że teraz jak jest, no to tak trochę lata ten wężyk, tak jakby tam jakiejś uszczelki nie było. Nie wiem, może zgubiłem. Albo jak. Majster może skorzysta z waszych pomysłów. Bo teraz gdzie? Całą listwę kupywać? Chyba, że tam można jakoś to rozebrać i całą gumkę wymienić. Mamy. I wyciągamy. Dobra, teraz tutaj mamy ładny dostęp do tej świecy. Tutaj to już chuj, nie wymienisz, nie wykręcisz. Dobra, pokaż. A mogłem odpalić, może już chodzi, może się naprawił. Nie widać, żeby tu gdzieś jakieś było popalone, że iskra skacze na boki. Jeszcze można było świecę wykręcić i z chęcią bym wykręcił z samego faktu zobaczyć, czy w ogóle ktoś tam wymieniał te świece. Może kurwa, nikt nie wymieniał tutaj nawet. Zobaczymy stan świecy. Czy jest od początku produkcji? Co to kurwa jest niedokręcone? Końcóweczka. Czemu taką krótką mam? Dobra, daj tą lampę. Może ta się nada. Kurwa, te świece niedokręcona była. O, proszę bardzo. A co to za łolyba? Świece jakieś irydowe. Dawno nie wymieniane, bo całe tutaj opalone jest. Przerwa za duża, co zmniejszyć troszeczkę. Oszalał. Odkręcił tą drugą, jeszcze zobaczył, porównał. Dobra, czyli to było tutaj. Jeszcze to zobaczę. A kable tu się nie przecięły gdzieś? Nie. Nie wiem, czy tu podejdę, żeby odkręcić. Ale jeszcze bym zobaczył tą cebeczkę. Ty, tamtej to już nie wyjmiesz. Cewki nawet. O kurwa, co to jest? Co to jest? Kurwa za gruz. Ktoś tu wpierdolił jakiegoś starego trupa. Idę po cewki tu w garażu mam. Proszę bardzo, pachowalinka ma cebeczki. Gdzieś tam kupiłem uzibane. No bardzo dobra robota. Takie same są? Takie same. Ta tu nawet widzę pęknięta, jakaś jest gumeczka pęknięta. Może iskra tu skacze kurwa na zewnątrz. Kopaleba mnie skakała. 221 504 100. 221 504 100. Taka sama. Dobra, to tą odłóż. Dobra, to tą sobie zamontujemy. Tą też sobie możemy zamontować. Zamontujemy sobie, a ta? To też odłożę na bok i zobaczymy. Jeszcze świecę tam odkręcił. Z ciekawości. Dobra, chuj tam. Będzie chodzić. Śrubokrętem przecież Patrośka, żeby iskra przeskoczyła. Może zarzuciło świecę albo jak. Nie no, chyba muszę odkręcić tam świecę i przełożyć tu, żeby wiedzieć, czy to na pewno jest wina tego. Proszę cię bardzo. No to odkręci jeszcze. Kurwa, świecę palcem odkręcam. Ej, co za chuj świecę wymieniał? Przecież gwint wypierdoli mi jeszcze.
No to ja to widzę, że to niezły Sebix remont robił. No to ja robiłem. Takie rzeczy się dzieją, prawda? Tu też jakaś świeca człowiek, ona kurwa już tu jest parę lat. Aż zardzewiała. Ty, ja pierdolę, człowieku. Ostatniej nie wyjmę. Podkręcane są. I co teraz? Proszę bardzo. Laserjet LPG. Zaraz zobaczymy. Tylko 6 sztuk. Ale to i tak tam się nie dostanę do tych ostatnich, to tam nie trzeba wymienić. Zaraz zobaczymy, czy gwizd jest taki sam. Ja te kupiłem do kobity samochodu i nie założyłem w końcu. Pokaż. Ej, kurwa, taka sama jest. Iridium. Ej, ta to spalona jest, człowieku. Dobra, wkręcaj pan. O, to się do kobicie wkręci. Dobra, to trzeba... O, tak trzeba. Ty, ja pierdolę, świecę rękoma ktoś podokręcał tylko. Muszę pokazać wam, jak się dokręca, bo kurwa widzę nikt nie wie. O, tak powinno się dokręcić. Elegancko. Jedna wymieniona, to te stare tu włóż. Z powrotem. Odkąd ze Stanu wróciła, to pewnie te same świece są cały czas. Gdzie jest ten klucik? Załapało? Załapało. Kurde, benzyna mi się tu leje. Gdzie mam ten klucz znowu? Jak włożę tam klucz do tej trzeciej świecy i będzie odkręcona, to będę kurwa w szoku. Czyli wszystkie są odkręcone. Ktoś powkręcał ręką i zapomniał podokręcać pewnie. Bo to aż niemożliwe. Albo tak pałował, że odkręcały się, kurwa. Dobra. Dojebana fest. Możemy wkładać ceweczki. Hops, pasuje, pasuje. Dobra, jeszcze jedną. Powymieniam te cewki, teraz kurwa będzie... W ogóle nie będzie chciał chodzić. To się ładnie zapięło, jest luz, a to nie chce... Kurwa, a teraz doszło. A się mówi jeździć i obserwować. Ale jednak jak się ma swój samochód i się w nim grzebie, to człowiek poznaje jego wady i zalety. I wszystkie te modyfikacje robione przez kogoś. A jak się nie grzebie, to właśnie można jeszcze popsuć kurwa samochód, bo się nie grzebało i się nie widziało, że coś jest nie tak. Proszę, żeby ta cewka wyszła. Wyjdzie, pa. Kurde. Rozpierdolę, jeszcze bardziej mnie się lało teraz. Uwaga, jeśli jest odkręcona, że ręcznie odkręcę, to są wszystkie kurwa podkręcane. O nie! Ta jest dojebana. Pokaż, zobaczymy. Nie, też leciutko poszło. Leciusieńko kluczem. Wyszła. Ta nie jest zła. Chociaż już jest tutaj trochę wypalona ta czubek. Dawaj nową. Na tych nowych jaka mała przerwa jest. Może trzeba rozpierdolić śrubokrętem. Proszę, kurwa, żeby tylko chodził. Normalnie. Żebym nie musiał po mechanikach jeździć. Nie wiem, czy próbować tą ostatnią wyjąć, ale chyba się nie da. Aczkolwiek tam jest taka wnęka może.
Cewki na razie nie wkładam, bo mi może przeszkadzać, żeby spróbować tamtą wyjąć. Więc spróbujemy odkręcić tamtą świecę. W ogóle kurwa, czy wyjdzie teraz? Uwaga, proszę kurwa. Nie wyjmiesz. Może wyjdzie. O, wyszło. A klucz jak wsadzisz? Gdzieś czytałem, że to trzeba kurwa tutaj wyciągać silnik, czy to całe rozbierać. Też leciutko było. Ale nie aż takie, że ręką, ale leciusieńko było dokręcone. Kurwa, jeszcze jedna strona jest. O, jest. Dobra, mam sposób. Jest świeca? Jest. Trzyma się? Trzyma. Jest. To nawet najładniej wygląda. Chyba z nich, ale też już ma tutaj poprzepalane. Wyściotkujesz, będzie chodzić. Teraz by trzeba było. Kurde, tak wrzucić, to ona tam łupnie i jeszcze się dognie ten. Dokręcamy. Ojej, cieszę się bardzo, że mi się udało dostać do wszystkich. Że to z 5 koni było mniej. Przez to, że puszczało ciśnienie, kurwa. Teraz dokręcony, poziomnie. Będzie teraz chodzić. Brawo, Sebix. Dawaj tutaj. To ta była, to ta była. A jak to ta była popsuta, może tamten jest 5. Cylinder. To Tombuś. 221 500 400, takie samo. Ciekawe, czy będzie jakaś zmiana, nie wiem, w pracy silnika, czy w ogóle to było to przyczyną. O! Klucz mi spadł. Nie, proszę. Ten chyba namagnesowany jest, ale to jest mosiąc i tego nie wyjmiesz. Kurwa, jeszcze głębiej wpadł. Dostałem te takie do wyciągania, ale na magnesach. To jest mosiąc i chyba to się nie będzie trzymać. Magnesu. Pokaż łapkę, wsadzisz tam. Andrzej. Na macańca. Kurwa, gdzieś się zaparło. Puszczaj zegarek. Już łapę rozwietrzyłem. Ej, tylko 2 świece mi zostały? A dobrze, bo 2 będę musiał stare włożyć. Odpinaj pan. To tutaj to będę musiał zbiorniczek odkręcać, już widzę. O, z tej to może nie wyjść w ogóle. Pokaż, cewka wyjdzie. Przedniej wyjdzie, o, wyszło. O, to jaka kurba pognita. Następna. Też taka kurba jest. Wychódź kurba. Proszę. Niemożliwe, że dla jednej świecy kurwa silnik wyjmować trzeba. Co pan pierdoli, że tak było. Proszę wyjdź. Wyjdź. Wyszło. Wyszło. Teraz nie wiadomo, czy tamten jest 5. cylinder. Nie, tamten nie może być 5. Nie, może być, bo tu 4, 5, 6, 7, 8. Może. Jak cały silnik to jest tak poskręcany, kurwa, jak te świece, to o mój Boże. Ta troszkę była dokręcona, ale też nie za mocno. Ej, pomieszałem już te wszystkie te. Teraz nie wiem, która jest stara, która nowa. Leciusieńko są podokręcane. Tak samo jak z tamtej strony. Dobra. Się odkręciło. Tyle kilometrów na odkręconych świecach. Uhuhu! Na 8 świec 2 były przykręcone ręką. 4 były dokręcone tak leciutko, że leciutko kluczem już się odkręcało. No i 2 tak troszkę mocniej dokręcone.
Kurwa, ze świecą nie wyjmę. Na siłę, Andrzej. Kurwa, nie takie rzeczy żeśmy rbały. O! To ja tak teraz rozjebałem to? Pierdoli, złamałem chyba. Niemożliwe. I plaśnimy podkładeczkę ameliniową. O, bardzo ładnie. Dwie świece muszę sobie dokupić i po prostu sobie wymienię. Wkładam tu na początku, żeby było łatwiej. Zobaczcie, na każdej świecy ta podkładka nie jest w ogóle zmiażdżona. Była tylko tak dokręcona leciutko, a powinna być, że tak powiem, się splaśnić trochę, że wiecie. Dobra, wkładam cewki. Myślę, że te ładniejsze na końcu jest rozjebana. Mam nadzieję, że te cewki były dobre, co wziąłem z garażu. Możemy odpalić, zobaczyć, co się działo. Tu filtr jest, więc tak założymy. Niech myśli, że ma. Znaczy w sumie będzie miał. Dobra. Przypnij to. I sprawdźmy teraz, jak będzie chodził. Wszystko, żeby mi tu jakiś śrubokręt się nie pierdolił gdzieś. Muszę to położyć, żeby przypadkiem iskra z cewki nie poszła na paliwo. Proszę, żeby się kurwa naprawiło. Silnik zgasł, ale zawsze tak gaz na początku. Dobrze jest, naprawiło się, kurwa. Kurwa, o. Naprawiło się. Semix, kurwa, umiesz robić. Mówiłem, że inżynier rehabilitowany. Ale są takie wibracje na silniku. 2 złote by nie ustało. Są wibracje, dobra, ja potem sobie podłączymy ten program do sprawdzania błędów, zobaczymy, czy wyskoczy jakiś błąd. Jeszcze sobie wymienimy te, jak już tutaj rozkręcone jest to, filterki gumowe. Gaś pan. Już można w trasę ruszać. Tylko teraz nie wiem, która cewka jest zjebana. Wygląda na to, że ta cewka jest zjebana. Będę musiał zobaczyć na 39 albo coś tam, łatwiejszy jest dostęp. Bo może to nie cewka, tylko wina świecy była. To w razie czego tą cewkę tu się gdzieś z powrotem wkręci, zamiast tej zardzewiałej któreś. No tak. Czyli tą trzeba oznaczyć jakoś. Daj pan tutaj. Plusik zrobimy. Żebyśmy wiedziały. No teraz iskra tu będzie skakać. Mam te gumeczki. W pakiecie premium, o. Pakiet premium za 500. Zaraz zobaczymy, czy to coś w ogóle da. Pokaż, muchnij nową. Nie idzie. Czyli dobra. Dobra, załozimy tutti. Tutti. Teraz trzeba popodważać. Mam nadzieję, że to są te same. Żeby nie było, że ja połamuję tutaj zaraz te zatrzaski i nie będę miał. O, jeszcze tutti. O. A gdzie sprężyna? O kurwa, patrzcie. Dobrze, że kupiłem. Urwane było. Pa. Dobra, człowiek, przemiel. Także pierwsza gumeczka była rozdarta. Zaraz zobaczymy drugą. Co jest?
Kuźba. Strzela. I tu strzeliło, dobra, założyła się. I teraz jak widać, takie grzebanie w samochodzie, od tak po prostu tam se zajrzeć, tu se zajrzeć i znajdujemy kolejne jakieś tam kłopoty uszkodzone. Więc lepiej se raz na jakiś czas gdzieś tam pogrzebać. Nie, tu jest cała. Tu ktoś musiał wymieniać. Tą chyba ktoś wymieniał. No jedną sztukę kurwa wymienił. Ciekaw jestem, czy teraz będzie inaczej silnik pracował, bo pamiętam, że tutaj strasznie dmuchało, jak ja tutaj grzebałem wtedy. O Jezu, w kamerę mi zajęło. Jak myślicie, za taką naprawę, że na jeden garnie chodzi, ile bym zapłacił na warsztacie? 500 kurbo. Skosiliby mnie w chuj, bo mogliby powiedzieć, że to było przyczyna, wszystko mogło być przyczyną. Krokowiec, nie krokowiec, mogliby wymyślać cuda na kiju, a ja bym musiał zapłacić. Panie, kurwa, mi pod komputer podłączały 3 dni. Nie wiadomo co to było. Jak się ma awarię, to myślę, że pierwsze naprawy takie oględziny samochodu to trzeba samemu zrobić mniej więcej. Bo może być jakaś głupota, może być jakiś przewodzik urwany tutaj pod tymi, może być przetarty, że iskra idzie na budę samochodu. Już można podtrzymać ten samochód kurwa z tydzień czasu, panie. Nie można było w ogóle dojść, o co chodzi. Części kurwa na Allegro po 5 zł takich używanych nakupywać, wrzucić do tego, niby że to z tego samochodu. Można kurwa, można. Nie takie rzeczy żeśmy z Andrzejem robiły. Ile w kieszeni zostało? Tysiak jak nic. W kieszeni zostało. Jeszcze szmatką przeczyszczę gratisie. No i tym bardziej jeszcze sobie sami naprawiliśmy tutaj membrankę. Bardzo dobra robota. Także o, nie bójcie się sami zaglądać. Oczywiście nie pourywać zaraz wszystkiego, ale samemu jakieś takie pierwsze wstępne oględziny zrobić sobie, bo nieraz jest to błahostka. No tak. Dobra, zobaczymy teraz, czy ma błędy. Powinno być teraz wszystko ok. Jeszcze z tym przewodem, ciekniętym paliwem nie wiem co zrobić. To już nie dzisiaj. Zamykaj. Takie na Bluetooth ustrojstwo. Chyba 30 zł za to dałem, jakoś tak. 35. Łączy nam się z telefonem, zaraz wam pokażę. Na Allegro kupiłem, a nie pisze jaki to jest model. Ale coś takiego jakiś. O, zobaczymy co się będzie działo teraz na odpalonym. Z tymi gumeczkami. Awarii silnika już nie mam, już mi się nie pali. Car scanner. Połącz. Błędy. Tutaj muszę zaznaczyć, że wszystko odczytało. I robimy odczyt. Jakieś 104 czegoś tam sprawdza. Wiem, że błędy jakieś są. Z klimatyzacją mam jakiś błąd, bo po dłuższej trasie coś tam zamarza i mi się, że tak powiem, nie otwiera jakiś błąd wyskoczył. 5DOE. Niby stabilnie teraz silnik pracuje. O, jest następne jakieś. DAT2. Archiwum jakieś. A, to jest tuner, a tutaj jest Adaptive Cruise Control. Chodzi żyleta jebana. Ciekawe ile teraz do setki je. Teraz to około 5 będzie. Coraz więcej błędów. Co się dzieje, Andrzeju? I mamy takie błędy. 5D0E, nie wiem. Nie wiem czy go miałem. Nieaktywne, co to jest nieaktywne? DAT2, nie wiem co to jest. A, klimatyzacja, właśnie z klimatyzacją miałem problem. A tu są jakieś warunki testowe są spełnione. Nie wiem co to 9,54.
To jest tuner radiowy, to mnie chuj obchodzi. A to jest Adaptive Course Control. Dobra, w każdym bądź razie już nie mam wypadania zapłonu 5. cylindra. Ewidentnie to była albo świeca, albo cewka. Kurwa, jest tutaj moc. Powiem się przejechać jeszcze, zobaczyć. Ale nie, no przecież szarpałby, kurwa, już by było słychać, że źle chodzi. Bardzo dobra robota. Dobra, sprzątam to. Git malina do następnego strzałeczka. Cześć. Zrobione, zrobione. No tak. Mówiłem zięzinie. Jeszcze tą cewkę będę musiał kiedyś sprawdzić, czy to była ona, bo jeśli nie ona, to znaczy, że świeca była spieprzona.